Sangre! Tinapalabas. Gapu tasan anasaya ti marikrik na ni Burton. Nagbatin iti sinalangad da gringo dagiti nagpaputok iti diunay adayo iti ayanda awayg. Saan nga amo da gringo ada Rafael ken Luciano dagiti nagpaputok. Tapno yaw awan dalang ida. Saan mo't nga amo ni Rafael ti plano ni Luciano apan ang ilisi ka da gringo iti ayan ti balite apakasarakan da iti naikali agamang. Kabayatan ti panagmaymay sa ni Burton iti igid ti waig. May nga uleg tinang tukaw ken kuana. Napaltugan na ti uleg kalpasan na. Naglagaw ni Burton idi mariknana ti panagkarayam ti gita ti uleg iti bagina. Ingka gumaan na pinakatan iti umuna a remedyo ti pan nakaispal na. Nangngegmet da Rafael ken Luciano ti panagpapaarayat ni Burton ket tinulungan da itoy. Impanda iti balay ti agnagan iti inggo nga agtantandok. Itagagayem at tuwin tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Umay ka, Rafael. Intakitaan ni Burton. Sapay ko matamakalasat, Mang Luciano. Una, uray kasyamakon ko na bandidaw. Karbangan na pa'y tagbiag. Husto ka, Mang Luciano. Diyos ka. Nagpukaw mo tinakaslasok na gigi nagpaputok asinalangan ta. Nagbutang dalakit di. Sigurado dita. Amo dalakit yan na bilag da gitar mas tayo. Ket mabutang da matay. Sige, nagsugli tayo dyan ng panawan tayo ka ni Burton. Masamat! Tipaglan tayo! Ganos kayo ha. Ala, gusto yung tipaglan tayo. Maghintag tayo. Naganos tayo kang kadwa! Naganos tayo! Paglintigan, nagsugli tayo ni Baut. Darasan nyo. Isit, kimintikas tayo. Mamamwak na mga sino dagi dyan ang butbutang gada tayo. Kaya idadagos. Patayin tayo idabas! Oh, dito. Adadus-dus dito yan. Kumamang iti wild na ito adadus-dus. Sige, tipaglan tayo. Nagasat pa'y laang ni Burton, Rafael. Timbag ta na lasat na pa'y jipan nakakagat na iti uleg. Dandanain. Wen nga rod. Kunan niya maingo, ano labsan ti agsarita. Ket may salaangan abuok ti mangigaw-gawid iti anges na. Idinaisang patay iti balayda. Utang ni Burton ti biyag na kin ni Ama Ingaw. Mang Luciano. Oh, apay nga agisam ka, Rafael. Ako siguro. Saan pa nga oras? Tapno ibabawi. Bueno, subliyan ang tinamarso at ibiyag na yung pabulod na kini Burton. Iso ang nakalasat pa lang. Ha? Una niya. Ay, nalipatak mo ito ni Apo Jaws. Husto ka, Rafael. Nagam tinamarswa. Ti pan nakalasat pa'y laeng ni Burton. Mapano siya kaya rancho, Edita? Ni sumangpat ni Professor Ferdinand, ibaga ni si ka na orayin naklabingit. Sige, ibagak to. Adalaan kayat ni Shaq na masyerto, iya rancho. May papan ka di kin ni Gringo. Awan pakibiyangan ni Shaq kanig Gringo? Amo ni Shaq na saanin nga agsarsardeng ti grupo ni Gringo. Namang sapsapul iti naikali na oro. Ngam, malas ni iso. Apay ako nam amalas. Agpapalit na ka ni Shaq na din tumasarakan da Gringo ti oro? Oray igam ni iso dati napagsilpo na mapa. Saan na basta masarakan ni Isoda, ti oro? Agpapada kayon aday jayla na ikali agamang ti adda iti ut. Porke, Edita? Anya ti pakasatnan ni Sika? Ha? Awan matkit di Ti amo ni Sika? Saan na mo ni siya na idaw-dawat ni Sika na ti grupo ni Gringo ti makakali ti oro? Tapno makibingay ni Sika? Ha?
Ne, anya ko matipang gapwak amang namnama itibingay ko. Diyan, si ka. Salbahe na muher! Ha? No agsasao ni Marisol, kunamlano awanen ti kasapulan na iti sabali at tao. Idita. Ne, adda kayo matgayam dita, ina si Muna. Nanggag ko ti amin nga imbaga ni Marisol. Talaga gayam nga awan ikapkabilangan na. Awan apulos pa nagrespeto na kadagiti nataangan. Unmat, italaan na paliw mo. Talaga nga awan duman na itiday doon ni Esteban. Pudno day ta akinunam, ina si Muna. Di pa ila na ditigra, itinapasamak kan kwa na. Naibaod lang nga roda na kasla aso. No, kaslaak lang ata kadagiti datuma at ida matangad ti langit. No, napasakitan da. Naming kakuman ni Marisol. Una, imbag ta di mo na iturad a pinatay. Kat insublim metla kumakadagiti tulisan, ta isudan timang patay. No di mo inaramid ti kasjay, saan kumamot anaikan iti gundaway anakilaban. Nakakawar pa ila kumamot nga aging gaita. Ay, katuan ang amdayawag ti kinasiglat na idita. Babaing agpaiso. Ngam kinabailan na akinalaban dagiti talo a bandido. Mas daawak nga ron. Anya tinapasamak. Ay, apagdarikmat ti karaw na anak hitak. Apaman anapag ka dagiti kandado iti kawar. Kugtar ken. Yakap mo. Doon niya akita ti panakilaban dagijay. Saan mo't adisnog dayjay no tikot kunamlan itagtagbat na dagijay dakulap na. Saan na isaruno ti panagsinublat dagiti saka na akumuktar. Anya? Wen, ay nagsigla ti dita. Kaslapay nagpayak dagiti saka na iti alistuda ako mugtar. Ay talaga adayawag ti laing na anang padso kadagiti talo at tulisan. Nagsasaruno da da atali ti datar ti kalapaw ko. Kasta ka di. Wen, ay sus, kabailan na alabanan ti lalaki. Iso siguro anataleklat ta nga uray no agmaymay sa amapan iti kayat na apapanan. Kaputaam muna akabalan na asalakniban ti bagina. Sa apel ako mata nakasangputan ni Senyorita Marisol. Nakaloka ti ruangan na landok ti Villa Gabriel. Sombre kaklatan. Ne, adda kayo matgayaman, senyor. Wan, Edita. Simangpet ka din ni Senyorita Marisol? Wan, ngampi manaw manan. Oh, sayang, tadyak nakamakam. Agsublimot la kano adagos, senyor. Napanlabiit ije rancho. Oh, nasayat nga rod no kasta. Oray kon. Una, takastamot la timbilin. Umay kayo, senyor. Dumanon kayo, dita Villa. Agyamanak, Edita. Nagasagana amin na nita kayo? Muy bien. Manatigdagop nida kayo na voluntaryo na umayon kanisyak, ha? Sangapulo kami, senyorita. Sangapulo? Aha. Yes. Muy
bien. Muy bien. Ngam, awan ka din ti sabali? Ang mga nadapaysan na nakasangpot dito imbilin ko, na pagsasarakan tayo? Awanan, senyorita. Kami sa kapulo kami lang. Kami lang sa kapulo tinagsaray ka ni Professor Fernando. Bueno, sumurot amin ni da kayo ijay Villa. Ado pa iti kayat ni Siak na ibaga kada kayo. Idita! Apay, ina si Muna. Un iti paltog na kijay. At dansabat ang gugubatan. Ina, dagiti pasurot ni Senyorita Marisol dagiti ang pagpagtog. Agsansanay da. Anya? Kasla makigubat da. Idi pa'y lanapan alawas dagitang agsansanay. Kasta. Kasla agdasagsaganaan da. Ngam, oray anya pa'y tisagsaganaan da dita. Awanan ti pakibiyangak. Idita. Umanayon kanyak ti kadak di Villa. Basta dinak pa'y lakit ti papanawan, mayatan. Awan mo't pamilyak na isagsaganaan. Ay, wala. Kas kanya. Agmay-may sa akmatan nga ang bibiyag. Iti kinunana nga ikuyog na nagmayat ako na. No, anya man ti plano na kanyak. Makaamutitan. Anya, Wen, idita. No, anya man ti kaasat ko asimurot ka ni Marisol. Ni Apo Diyos lat makaamukan niya ako. Bravo! Bravo! Mabalindan ti sumarang iti kabuso, senyorita. Si. Makita ni siya ti kabailan ni Isuda. Oray iti mano-mano na laban, nalaka ni Isuda ti nakasursuro. Si, husto ka, senyorita. Di kasano ita. Oray klangan no kaano ti sumaruno a panagsanay da? Si, Professor? Alo, agyaman ang una itinted mo agundaway kanya. Naisurok man ti amok iti pinaltugan ken iti martial arts. Sumasaro na ti Arnis, Professor? Isurong to amin dagita. Si, senyorita. Urayak no kaano manen, apaayaban na. Aha. Naipinalan ni Siak ti mapa na kinopya ni Siak. Iti nagsilpo ng mapa. Nadaita kanig Gringo. Nakopya ni Siak dagiti importante na parte ti mapa di oro. Kat oray no saan nakabisado ni Siak ti amin na pasat ti radyo. Kadwan kadagiti nagsanay na aliporis ni Siak. Ti akin kabisado. Gaputasigodan na isoda ti agay aywan. Kadagiti bakay jay. Rugyan min ti operasyon. Napanang iti oro inton bigat. Isaga na aminin ni siya nakasapulan inton bigat. Tinalaing na ombre. Apay na itala na makita ni Siak na umay diti Villa, manipot si mangpat ni Siak. Porque, Luciano? Ito na makita ni Siak ni Sika diti Villa? Dispensarem, senyorita. Aduti na si kaso ki Jiranchaw. Ke? Anya tinasikaso ni Sika. Importante ka di? Talaga nga importante, senyorita. Sinerek man na ti bandido ti Ranchaw. Ang mga natimat grupo ni Gringo ti kayat na ibaga ni Sika. Wine,
tay grupo ni Gringaw. Ti grupo ni Burton ang nakikapengan ni Gringaw. Sinipsiputan mi kini Rafael ti amin agaraw day di rancho a di daamaw. Kat, anya tinakita nida kayo. Panagkuna ni si Luciano, masarakan nga ta ni Isoda, ti gamang? Aging ga iti masiputak ti amin agaraw da. Saan danto a masarakan, senyorita? Masigurado ni Sika? Masiguradok, senyorita. Isu nga raod, ano mabalain, ket jaksinaan ida. Tano masarakan dati nakaikaryan tigamang, ket ibagag adagos kada kayaw. Saan nakasapulan, Luciano? Anya ti kahit mga sawan, senyorita. Siya kon na mismo ti agtignay. Sapulan mati grupo ni siya tinakaikalyan ti oro. No andag grupo ni Gringo namang sapsapol iti naikali na oro. Adamatan grupo ni siya. Kat mas alertoda ngam dagiti grupo da Gringo kan Burton. Anya? Amo ni siyak na saan pa'y na naibaga ni Idita kan Misika? Dagiti pinagsanay ni siyak na agbali na grupo. Tibinokal ni siyak na kazador di tesoros. Kasador? Di tesoros? Kasta tiawag ni siyak kadagiti grupo ni siyak. Namang birok iti naikali na gamang. Tesoro, tiawag iti Espanyol iti gamang, Luciano. Isumot lagayam anang bukil kay iti grupaw. Taaramatem ida, iti panang birok mo iti naikalya kinabaknang. Si. Kat eksakto. Talaga na saan pa'y na nasarakan da Gringo. Talaga na para ka ni siya, Titi Soros? Asino ti makabirok iti nakaidulinan ti kinabaknang wenno gamang iti Rancho Gabriel. Dintumet nga ta ibaga ni Luciano kada Marisol ken Gringo nga amunan ti ayan ti gamang. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.